Frei, Tauta Mariana, si Senhora Mesa. Ungan, unata ni tinino, Rora Coconut Festival, ginin lutazu nai. Lo mafanyo akong Guam, zapagu sumasagazu guni giza guahan, no? Ungan, lo sanafam mas Tauta Mariana su, no? Pas pagu, papefanuya hamzu dididi nuesti hafa ufatitinas pagu, no? Tinisisaru un goftungu mamatinas lau gohu na swati sa utungu bendisyon na utungu mamatinas no pas pai fanui hamzu asti hafa pa be fatinas tessa no as magang tessa kalakas anyways asti u fatinas niga or gipangi para isanan mami ongan itatizas no. Pues timalagos una papena lastima, pues pape fatinas, tomorrow pizza, calacas, esta. Pues esta y tititas y soblan mami gini ni pangi, deswansa sa bumabala song. Pues esti y queso, cheese queso, no? Lo esti na klasin queso magang mozzarella, no? Pues esti gobzao queso pues Ufaan esti no, pues para tanazizi esti ki zoto tomorrow pizza I kalakas de. Pues esti na queso, fanama agang American cheese no Lo esti gina ni food commodities munga mamala tsuli zomo zangin gagi gi seng songmu I food commodities. Esta pues esti I tomato sauce zahuna zizi pimenta, then ahus, potbus ahus, kalakas garlic powder, zazuha, bayu zalaka, okay, but by legwa, no. Zalaka fanani lignya is to mix roughly, lau legwa is un stir. Kulang indamot zu pape famatinas esti mixed bread na klasen pizza pues tazo na hutsagi mamatinas no esti lo tsagi nambi pues pagu esti pape tsogui by nazizi ni ezi ta legua I tomato sauce I pimenta zani garlic powder no potbus ahus I kalakas pues da narizi I sanhilo I tetidas paria mangi no tiza pa bena lastma only zeze zomok la malika pues da nazizi ni paste no paste tomates kalakas de Titizas, homemade. You can trust a fat cook, zomuk na cocinera, no? Pasinya na zizi. Oh, the malafazu loku ni pepperoni. Pepperoni. Nazizi na I kesu. Woo! Kesu. Kozamu kesu? Do you like cheese? Zahu kesu. The dispenser na usa guantes. Sorry, I'm not using gloves, okay? As you go mangi na ninkanusia, mafatina seni guantes, no? The good food is made without the, guantes. Okay, taza kampoku guni para be nazizi maslo nanga zabe suli pepperoni ta nazizi matzer I americano na klasen queso pasi queso mozzarella I kalakas te bay fanui hamzu zangin hu pega gi la uza pot no la uza Dana bonito you know. Tomorrow pizza.
todo do esti. Sobla siya, no? Leftover si guagua hat na gihalo mi kau nice. Ice. Sino tumot ice box. Okay. Sige pepperoni. Lo aten. Healthy na classic. Malik para sa lokto, no? Turkey. Pabu. Tanazizi mozzarella. Sige, tampon COVID. La cucinera lang cucinero. If you weren't a cook, guarantee you were a cook during the COVID. Fino tomorrow. Corvin. Stata nazizi I queso mozzarella. Tapega I pepperoni. Matula laika. I don't own the rights to the song if you can even hear it. Okay. Pagu tatuliazi manlistu no. Zata pega gi lauza lauta na mai pinyayo ni lauza. Mala? Ni? Okay, esta una zizi ni mantequiza. Tana lagu did it. Kulang maguvzu na haani. Tana lagu did it. Mantequiza nazizi did it mantequiza gilauza. Todo mangi no zangin tana zizi mantequiza. Fana mampus mega mantequiza o nazizi lo malika. It's alright. Atana. Okay. Huna takilu I guafiu. It's on high. Okay. Atan I kalaka sanana tomorrow pizza. Okay. Zangin masa be fanui hamsu. Lo be na listu naza. Nenggit. Bagu na despa shushu iguafi, no? Pues hunahalo mi tomorrow pizza, pues upega gi mas tak papa. Okay, mas tak papa gi iguafi huna patak papa iguafi dispensa. Pues hutampi. Only hutampi. Nisita on tapi zao kulang yazi makeshift na oven. Yay. Okay, bena funaza ni pamalo. Dizao man pa bena lastima inankano pues. There's piano, especially pago na tempo, no? Especially nowadays. It's not good to make, to waste food. Pues, zanginsinya on sadba par on fatinas 8 na klase en recipe zani sablamo. Go male. Pues, tatagia, wanna buy as the osuna hit, no? We're tired of eating the same food, lo.
Giparao na champu guana tautau. There's some people guana tautau taza na nia. Pues nisita ta hasuzi ano loko yun. Ta hasu na man sweat hit. Ezi siya ni manay nenkenu. Ezi taza nenkenu nia. Na nia. Manama si, you know, za hita bendishon na gua nenkenu no atsuka sopla. No, gua kumekilenya na guaha atsuka sopla. Even though it's leftovers, but we have, right? Todo tempo. Zazigi linya pago ni tempo. Guahan, gina ni palabra guaha ham. Atsuka tisalapi. Even if it's not money, we always have, you know, whether it's food or whatever it is. No? Guahan, guaha ham. Zazigi maka na gweku. Esta una zizi ezi queso americano, pago una zizi talo y queso mozzarella. Kulang mago zo pago chuchungo lo untungo afa zangin mago fit no tatsogi maule. Bula minaule kumuzung zangin man mago fit no. Dinansi? Asta. Zangin ti dinansi para hagu dispensa lo. Todo se ti pareu I hinengeta dan I hinasota, no? Asi nangkenu muna dadanya I todo loko ni tautau Samoru, no? Ni Manyamoru I tautau Marianas, no? Atsuka ginin lutazo, ti usasangan at Samoru lutazo. Just because I'm from Rhoda doesn't I don't just say I'm Chamorro from Rhoda. I just say Chamorro Zoo. Ungan, Chamorro Zoo. Atantalu. Bonito, no? Malata tseki hi ocho ko. Atana now. Nanga sagwa unuezi ma left fight para tanazizi queso mozzarella and pepperoni kalacas dena theo. Cosita. Going to fiesta. Pues esta mañana mañana primuhu todo hamsa gonna usung zanging guaha soplan tititas guaha queso myself and a queso atsuka gonna need food commodities Sinya fatina esti Chamorro pizza no tori tempo sinya we can always do things right everything is possible anything is possible zangin possibly gina nazu stata kalakas namin ang pagu Nyalengzu. Pues, baitagi. Zangin zamu hasta na video. Subscribe na gatsa. Hasta. Adios.